Hey, my country people, matter don jam matter, tori don wowo for inside social media. Hey, hey, una know say Yul Edochie matter, na the more you look, the less you see. This one wey I carry come, my country people, una see the way our beautiful Dempsey, our beautiful queen, May Edochie, the way she dey celebrate these days, dey facilitate, dey say happiness is free. And Yul Edochie right now, my country people, e don come out, hey, hey, e say why AY dey carry im wife in the name of contract for endorsement wey e come get, so e come turn to party girl. Why e dey carry im wife dey go all im party, all im show? Hey, hey, my people, no be small gbas gbos. Instagram don catch fire. Now I say, shogbo, wetin come dey happen? Na inside now I come see some kind write up wey our brother Yul Edochie, the husband to all single mothers, the Father Abraham of our time, because he na Father Abraham wey don already tell us say he fit marry more than 20, 25 wives, e no concern anybody. Na we take dey inside this gbas gbos wey e concern him and Judy Austin, the husband snatcher, wey e say e no ready to even stop to dey love Yul Edochie anytime soon. Even if the wife, May Edochie, say even if her eyes dey red, e no see am. Na only her own na she know. Make una come see matter, because right now, so, we all dey see since yesterday the way body dey pepper Judy Austin, and as that body dey pepper am so, e don dey feel jealous, because e see the way our beautiful May Edochie dey glinter. She dey glinter like snow. She dey fine, fresh. Momebo tege tege body, e body everywhere clean up. Na because of this one, and the many many gbas gbos, e come dey heavy for Judy Austin brain because of the high esteem wey our beautiful May Edochie get, and she herself come get low budget, low self-esteem come dey worry her, because you get the kind people wey you go go wan say make I compete with them, you know. But this kind one, ah ah, she too overdose Judy Austin in everything, in every area. So Judy Austin dey imagine how this woman take dey do am, because she wan get those things wey dey attract Yul Edochie from this her wife. She wan get every quality wey this woman get, but she dey use am with force. Hey, hey, e say God's grace in wisdom. E no be like the one you go buy for market, oh my country people. Na inside now, na I come see say our own Yul Edochie don dey cry again. I say, Yul Edochie, wetin come still dey beat you this time? Like we all know say him dey cry these days every time. Na so so cry, cry like pikin wey mama run leave. Na then e come dey let us know say ever since I announce the birth of my child, Star DK, from my colleague who now become my wife, Judy Austin, my wife has been getting this endorsement, which is a great news. But now she now parties unlike her. Today Abuja, tomorrow Warri. Hey, hey, my country people, make una come see gbas gbos for comment section wey dem begin ask her, are you enemy of progress? The other one say, what do you expect her to do? Sit down, fold her hands, be crying. That is what trigger you. While the other one say, you want to see her crying? Is that what will make you happy? I'm sorry to burst your bubble. May Edochie cannot cry. It's only you and Jude Austin that will beginning to cry like puppet. No be small matter o. Inside na so the other one come again say, go and meet your husband snatcher, the one you took from Nollywood bed. Go and meet her, take her if e easy, make dem give her endorsement. Who don go, don go. We fly. Hey, hey, we don carry another one to come o. We move, we fly. This one say we fly. Hey, my people, this May Edochie, oil wey e dey head, e go reach Nigeria take fry akara, because anywhere you dey see comment section wey e don concern this their marriage crisis, nobody on one way or the other don ever see say e dey insult May Edochie the way dem dey insult Judy Austin, dey give am gbas gbos wey e be say if family member no wan even call am enter house or make dem coordinate am say, ah. Ah ah. Even if you wan go marry person husband, really, you know say this man don first marry get wife, but at least respect the wife, especially on a public space like this. Dem leave am make she dey rant for social media. We dey here to help am dey clean all those her mess. My country people, na so many many gbas gbos wey dem don come for Yul Edochie like this. Yul Edochie come soak, e come make pwete, e come weak like idodo wey e soak oil. E no know wetin e wan do again right now. E don confuse right now because e dey want make everybody help him buy Judy Austin. E dey want make everybody love Judy Austin. Like this afternoon when e come let us know say everybody get im choice, everybody get wetin e dey desire for, everybody get wetin e love. If e love person and una no love am, make una leave him leave the person. Even if e dey eat 300 eggs for 10 seconds, e no matter. Even if e dey use pampum pampum without health food, no healthy food, say e no worry, provided e just love am. Hey, hey, una know say this kind love, when the eyes don clear tomorrow, my country people, we dey here when this their gbas gbos go dey long come out again for social media, because this Judy Austin wey we all know no be who dey keep calm or who go quiet the way May Edochie, the beautiful queen, take quiet right now. Una know say na this kind people wey even snatch person husband, na dem no dey gree make person even branch or near their own. So my country people, wetin una reason? This one wey Yul Edochie don go dey give another part two gbas gbos, because the first time when she first newly get this endorsement wey dem go Abuja, we all see the way Yul Edochie still take carry the matter go dey give gbas gbos to AY, why e go carry im wife dey go party. Second time again right now when Yul Edochie dey give gbas gbos, dey attack on AY TV show because of say e help im wife on endorsement, e help im wife to get access to people wey dey give all this endorsement. Na that one dey pepper Yul Edochie for body, because who you be dey tie for inside house right now so, she don already get her freedom. Finally, like this evening, she write say, "I finally make my way." Hey, my people, na im be say the kind freedom wey God give this lady this time, she no even expect am, she never saw it coming. And I really appreciate and I congratulate you, my beautiful lady, because you are a role model. When you dey say person na my role model, first know wetin you fit do. So on this her own, she is a role model. So guys, make I leave una, make una suffer, stay cool cool and watch the rest of the clip. Thank you all for watching me. I remember your humble girl, the Boss Lady TV, aka Aproko Matters. See you all on my next video. Bye bye.